Kala katinacheka kumudzi kumalawi obwande mukuli chani achimwene muliko bwanji tsiku la lero kuno ndi kaya amwene kwabe tikuyamika kumwamba kuti kwatilolanso kuti tikaone kuwala kwa tsiku la lero ndi makamba mobwereza achimwene kuti zinthu ngati izi sizophweka kuti timagona usiku wonse kenakanso ndikudzuka mmawa zimatengera chisomo ndithu kunjaku kumachitika zambiri koma mulungu akhala kutiteteza ndikudziwa mukutinena kuti obwande lero zikuoneka kuti mwadzuka mauzimu bwanji kwachitika chani kodi iwe bwanji kodi usandipale mkama wamva iwe kuyamikira kumwamba ato chikuyenera kukhala chikhalidwe chathu anthufe ukamba zoona zikanakhala kuti namalenga ali ngati anthu enano bwezi pano faro ya obwande atayang'amba kalekale bwezi atatopa nafe kalekale kuti bwantasa namulengeranji koma munthu wachabechabe kwambiri koma ayi ndithu chikondi chakebe chikutisunga mpaka lero mu kabineti muja ndisiyanso zinthu zake amwene komatu ndi nakhala ngati dzina langa ndinalionako koma ayi ndithu akuti obwantasa akapita nuko muzika kumpauka bwanda kodi inu nduna mmautenga ngati masewera eti ine kodi ine ndikuti ndimaoneka wamasewera eti amatinena na magetsi wangayo kuti obwande chabwino inu akusiyani mu kabineti zamveka komabe malovu anu ndayachabe kwambiri ndiye ndimamuwuza kuti hayi malovu anga sayachabeyi koma munthu une ndine mprofeti mwaonatu mmene zayendera zinthu zake onse achi amene nawatchula kuti achoka amwene ngakhale amene amaoneka kuti iwo sangagwirike ulendo unagwirika atipulidwa aponyedwa pambali kaye uneneri wa obwande wakanalitsidwa ndithu ngati ukumbukira bwinobwino ndanenapo mukati angapita ija zaolemekezeka amene anayamba kuthamangathamanga atamva fungo loti akhala akusintha nduna posachedwapa ntchito za undunanso tupena pake nzosapanganika amwene achita bwino kutisiya chifukwa inu nanga ntchito ya mtundu wanji yoti lero lipa ntchito pakati pa usiku basi ungomva kuti obwantasa get out yani yaumapo apa ndiye pamenepo udazolera kale kamoyo kofewa umakonda kudya chihaisikilimu kumachita kuwauza mayi kunyumba ona maga katentheseni chihaisikilimu uchitidye basi ana kusukula mapita zodula nyumba makhala yochita kulipiridwa achitetezwa ambwe paliponse pamene ukuyenda koma tsopano kungodzuka mmawa kungomva anthu akukutsanzika kuti basi bwana ine ndiye basi ulendo iwe ulendo siwakuti simunamve bwana silinunso tundunayi ndi apa basi ife talongedza tikupita monga achitetezo wanu enanso ine tumonga driver wanu basi bwana ulendo uno iwe ndiye ukuchoka ndi galimotoyo ndiye ine ndiyendere chani basi bwana muona kuti muchita bwanji ntchito zachabe kwambiri ntchito yoma kuthera ena ake atakuitana kuti mudzasekulire msonkhano ngati mlendo wathu olemekezeka iwe mahalawansi utapochera kale ali mthumba uli mchipinda chogona alendo kumalo ogona alendo olemekezeka kwambiri kasuti kako kamilozomilozo kali kolekere chapakhoma kasuti kosamva moto wa simbi ako kali kangalala kututuma ngati nkhululu kansapato kako konyezimira ngati kamprofeti bwanthe bwantasa utapolisha kale kali phulipuli amwene kachibwezi kanseri kapachimbiya kali chapambalipa umangodikira kuti kuche ndikatsekule msonkhano ngati mlendo olemekezeka ndiye kumacha mmawa kuti abwene msonkhano aja sakuyimbiraso tenifolo kuti olemekezeka tikudikiratu inuyo kudabwa maligaleta kachibwezi kapachimbiya kangodzuka kachetechete osatsanzika kapita wachitetezo wako kumuimbira tenifolo osayankha dalaivala kutuluka panja osamupeza pamenepo ndikudzati ndione tenifolo yanga pali mauthenga otani chikhabineti chatuluka mwasiyidwa ndiye ndiyenda bwanji uchokera kuno ntchito zachabechabe ina achita bwino wandisiya simundandaula iya koma mwina adandaula ndajawa
pajatu ndanena kale kuti anashashalika kwambiri wadandaula machuluka sizimakhala bwinoyi unthu unonotseka makutu awo anthu akamalankhula ayi ndithu kunalibenso kumvetsera akamanena anthu kuti obwana komatu kumakumbukira kumene mukuchokera ayi ndithu unthu unomakhala ngati wamuyaya chimwene pano ndi pamene tsopano umakumbukira kuti kuti pachatilinso ndi abwezi anthu ufeti auje kodi mulipo mukapezatu mpata tilankhulane thamo lonse limathera pomwepo amwene unduna ayi ndithu ntchito chabechabe kwa basi ndipo ina achita bwino kundisiya simdandaulayi ngakhale pena magetsi wangayo anachalira amachita kunena kuti obwande usankhanire kukhala nduna kwachafera nthengo kuno tidzachokeko tidzakaoneko zina kumayadi kwabwino tidzapume matekenya komanso tidzapume kuona zigafa zafodya mwina make tidzayiwaleko nkhani zokunga ndindi zafodya tidzayiwaleko zoti ukacha basi kumene nkhalira kuona anthu atadabadika kale akuchokera kudzigoba koma unduna ndi wachabechabe kwa basi kusiyidwa umakhala ngati kwachitika zovuta unduna umakhala ngati dansi imene yathera pa njira chifukwa DJ anayiwala kutchaja batiri la galimoto limene amagwiritsa ntchito ndifa kuti mamuuza kuti magetsi wangayo kuti osamatengeka nazo kwambiri izi atisiya basi tivomereze mwinaso ni mwayi wathu nanga mathedwe ake a ntchito amenewa munthu ungamakhumbire zango tichititsabe chidwi achimwene kuti kodi ndiye kumbali ya ndaleyi ndiye kuti zinthu zake zizikuyenda bwanji zachitika inde kabineti ndimeneyi yatuluka koma ndimalingalira kuti kodi ndiye kuti mwina mwake zakumwerako anthu tasiya kupanga eti mwina mwake kapena tafika povomereza kuti kumwerako anthu akewa ndokanika anthu antambo tiye tingopanga zapakati tikumpoto basi chifukwa ndi chikwanje kungochiyendetsa kwa abale akumwera kwambiri kaya mwene obwanta safe ndi chimidzimidzi chathuchi zandalezi sitimazitsata komabe mwina mwake tisathe mawu kwambiri pacha nthawi zina zikachitika chonchi pamadzatulukanso second selection kuti pepani tinayiwala palinso aujeni tinayiwala dzina lawo taphatikizeniso pomwepo nawonso ali nawo pomwepa zikukhala ngati tikufuna tsopano tiyambe ndale zenizeni sitikudziwa kuti kaya zikhala bwanji kaya posachedwa pa mabwana MP a mchigawo chimodzi amachitanso mbindikiro wa Fortaleza kaya akuti ayi mwagawa mbali imodzi waye no mukontera kwambiri inde ngakhale ubwanta safe timadzaona kuti ayi koma mabwana MP mukugona too much chimanga chafika mpaka napofira inu munali kuti nthawi yonseyi kufuna kutamika pano eti bwanji nanga simabwera poyamba pomwe kudzatipulumutsa ku nkhani ya Fortalezayi koma mabwera pano zitavuta kale bwanji ikadakhala nthawi yakale ndale zazipani zambiri zisanabwere tikadayima pachulo ndikuwanena kuti munali kuti abongololo inu simmaona nthawi yonseyi kuti mvula ikugwa kufunika Fortaleza kaya komabe anga akumakhala mantha chabe achimwene basi mdziko anthu akamba kumadziona kuti anthu akudyerera monona ndi amodzi ndi ngozi yayikulu koma zikufunika kukonza koma amakupatsani mona nyamata Step-Lite handmade shoes kumachinjiri mu mzinda wa Blantyre madolo akumapanga nsapato zabwino kwa basi uyunso wa Michewu Auto Parts and Hardware kumpemba akuti maso watu ngati tchwerere mwana tchwerere kungobindikira ngati ninja obwande long live obwantasa ata ine wano kuno kumudzi ku Malawi abwande amafuta kunyasalande sunga mvetse